Mipi ho nabonchauvin jingkah pha. Pathen vahchoila nasokhom kit tauhite. Sochatna kong nikhat kaltou ding. Ading thei chan nading uhite, Pathen vahchoila sakhom kit tauhite. Ka lhagao hinna din Jesun. Cross sunga kipal in athi. Natna thoh e, kei damna din. Amen. Sei sangin ei lungset. uvin dingkhom tau hite. Ateh akhang ibonchauvin Jesu vahchoi la sau hite. Eihuhhing, isochat jal un. Jesu vahchoi la sau hite. Pathen in damna phat pha, phat hoi pe kit uvin, tuni ni 751 hinna chan jong Lhagao meiti ho tan lou hela ti kou jing thei a eikou u tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna eipeu uvin ahi. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang jing hen lang. Bible chang mun khat hin sim doh inge kati. Galatia bung 2 chang 20 na chu hin sim inge kati. Keima Christa toh thingpel a kikhetbeh thah kahitai. Keima a hinga kahi tapoi. Christa chu keiya hinga ahi bouve. Tua tahsa phea kahin hi, keima eingailua, keima dinga kipedoh, Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahi bouve. Athutheng isim nauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen lang. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna hin nei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pa Thanglal hung hintin. Bible sim ding khat aumin, Bible sim ding hi Upa Jamthang hung hintin. Pathen vahchoi la eisahpi ding hi khatna Nu Kikim Gamphajang, Nichin GMFDI, Pa Thonglen, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia ikimanchahna dingu chomlam tah kahin simlhahna hintin, amasapen a taona ana nei u hitin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei u hite. Niseh a hi mi adamlou, ahiloule hahsatna gentheina chom chom toh a, lhagao meiti kouva hung pang nom a pang theilou mi tamtah aumin, eiho vang Pathen in damna eipeuvin, hahsatna boina umlou hela tuni chan tahsa lhagao damna eipeuva, lhagao meiti ho ti kou jing thei koi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nei u hitin na. Chukit le adang dang eima personal a Pathen in lam chom chom a phattheiboh nau jong um ding, chu jouse jong Pathen koma kipa thuseina nei u hitin, abana taona point a kahin hapbe nom chu, nam lamkai, houlhacha ho, houlamkai ho, haosa ho, Pathen Lhagao Theng thuphon, Pathen eivil nau ahin tahsan theina dingin toh taona ana kom u hitin, abana thumna kahin hap nom chu, Pathen in alhagao a o a eihung vil kitna dingu toh taona ana mang u hitin. Hiche chengse ding chun taona ana mang u hitin, taoseina chu keiman hin nei tang kate. Ana tao tao hite. Kakipah uve Hepa, nacha nei ngailutna, nei lungsetna nangman neichan uva, tuni chan chan jong Hepa, tahsa lhagao damna nangman neipeh uva, lhagao meitei ho ti kou jing thei a nangman neikoi jeh a nang sunga kipa thu kaseinau ahin, malama nangman neipuihui ding ngaicha kataonau, kadei kangai kathumna te ho ijakai nangma khut a hin pelutna, thangvahna peh ahi, adah chu thisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung tao uve. Amen. Tun phat aban ana chal kit u hitin, Bible sim ding Upa Jamthang, aman Bible chang hung sim intin, aman ahin sim jou jou le, lasa ding hon ahin jop pei pei diu hintin, amasapen a lasa ding chun, Nu Kim Gamphajang, abana Nichin GMFDI, Pa Thonglen, amaho cheng jong chu, kei hung vel ding umlou a, aban ban a hung kilhah ding jong kahin hetsah e. Tun, Bible sim ding Upa Jamthang, ama ana kou masapen u hite. Hallelujah. Amen. Tunia jong Pathen lungsetna chan uva lhagao mei tihkhom dinga, gamla, gam chom chom a, mun chom chom a pang ho hile, mun a ho hiuvin. Nahon kavet uleh namel u hoi thei in. Kei jong kakipah in, nahung jouse Pathen tamtah in namalsom cheh tauhen. Bible chang kasim ding chu ahile, Matthew bung 5, chang 3 a pat chang 12 gei. Pathen in dongsun a kona kahung potdoh chu, Pathen lhachapa ahin sol a, hiche nang Bible chang hi lungsetna, lhasetna, muisetna hin Pathen in naumpi jing e ti hetna, hiche Bible chang hin nakichen jing ding ati. Hichu hin sim kate. Matthew bung 5 chang 3. Lhagao a vaicha ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Alhasete ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile lhep lungmong a um ding ahiuve. Mi lungnengte ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile Vangam chu amaho a ahi na, hilou pi chu. Leiset chunga lo diu ahi. Chonphatna lama gilkel dangchah ho nunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon leiset chunga lo diu ati. Mi lungsette ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho chu kilungset ding ahiuve. Mi lungtheng ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho Pathen amu diu ahi. Mi sucham ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amaho Pathen chate kiti ding ahiuve. Kei, chonphat jal a bolsetna thoh ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile vangam chu amaho a ahi. Keima jal a mihon nabolset uva, nahouset uva, chuteng le jung uva jou thu a thu kilou sei teng ule anunnom nahiuve. Hapan kipah un. Ijeh inem itile vana kipana nasan diu atame. Ijeh inem itile nangho masanga ana um themgao ho jong chu mihon chutobang ma chun ana bolse uvin ahi. Bible theng simdoh Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh peh tauvinte. Pathen vahchoina dingin vannoi leiset chang hat phat lhing tai ti chun sangin. Pathen in bonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Kakipah e, hitobang phat pha in pe Pathen le lamkai ho chunga kipa thu kasei in, lamkai ho jal in Pathen ithangvah uve. Pakai iding uva hung gentheina. Jerusalem mite ti chu hin sang e. Kamo thim in. Pathen thangvah in. Hallelujah. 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 Jing nikho teng le hin, ipu, ipau, President pa toh shooting kabol lhon ding ahin. Ahoina thei chan a hung kisem ding ahi ti chu, avel vel a temna kahin nei kit ahi. Pathen vahchoina dingin, kakounau ahi, gal ahipoi. Hello, hello, hello. Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh tahen. Kipa umin Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahpeh ho ahin, chukit le Pathen thutheng eisimdohpeh u Pa Jamthang amaho jouse chunga kipa thu iseiuvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tun phat aban ana chal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi dingu Pa Thanglal, ama Pathen phattheiboh chang puma achaichan phat la dingin ama phat nape tauhite. Tuni chan gei angailutna tanglou hela in mapui jing u, eingailu pen u hingjing Pathen thangvahna ipe pen uvin. Ikom ijit le vei a khat penpen chibai bol u tin, nang nahung jit na nom chu me. Pathen in phatthei naboh hen tiu te. Nakichai tauvam? Nangho jouse nahung jeh uvin anom chom in, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh soh kei u hen o. Bible chang mun khat in sim inge kati, Psalm number 145, chang 18. Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Ama gingte deichat jouse abulhit peh in, ataonau angaijin ahuhhing jie. Pathen thu isimnau Pathen in ichan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen. Pathen in tao uvin tia 31st August 2023 nikhoa pat a taona in mansah uva. Tuni chan gei nikho 751 chan gei eimapui u hi akidang in aloupi behseh. Iti ngai a ingailut uva iti eimapui u hitam? Nikho khat seh seh, ahilouleh insunga pungkal khat jong Pathen akivahchoi in akitaokhom thei poi. Pathen ngailutna mong mong ahin tunin. Hoitah in ngaito leu chun, nang hatna a tunia taona hung jou jing nahim? Hinaisai lou, kei a jong hilou, nangho jouse a hilou ahi. Ama ngailut mapuina mong mong, ama thilgon le ama ngailutna jal a tunia taona pang jou thei hiuve. Pathen avel vel in thangvah uve. Tunia nataona hi, chulai muna nahunga taona hi, atahtah taona hinam? Nang taona jong chu Pathen asan hinam? Ti hi tunin ilung uva ikigel diuvin tipna kanei nom in. Eiho hi taona hi alhangpi a Electric ahung lou le, eiho generator hi sound ngai cheh hin kipa umin. Taona hi jingkah nilhah imut kon itho, an neh kon, alhangpi a itaonau chu ahi. Chule insunga hahsatna ham, ichunga hahsatna gentheina, dammo veisetna ham, ahilouleh insunga kipana nikho ham le hin, Pathen henga taona kimang ahi. Pathen phattheiboh isim ho, hinkho damna inei uva, ihei thei uva, en le tui don thei ne thei a imu ho, jun tha thei, eh tha thei a imu ho jal a hi Pathen koma kipa thu hahsa isei diu. Tunia eiho che kiu che talou chu Pathen ngailut mapuina ichan uva, tuni chan geiya tanglou hela taona mei ti khoma ipan jing thei u hi alou loupi. Tunin che tahsa leiset a bou isan diu ahipon, Pathen angsunga isan diu jong ahi nalai. Taona thase louva hatah a pang jing ding in Pakai minin avel vel tepna kanei uvin, taona hi vel thum in iman diu ahin. Akhatna hi kipa thuseina le Pathen lhachate ho, tuna evangelist nu hin evangelist pu hin, Gollhang Robert, amaho jouse Pathen eipeh ho, kipa thuseina inei diu ahin, tunin Pathen Lhagao Theng thuphon 9/4/2025 nikho a 20na hi kahin simdoh nomin, kalhachate ni chungin kalung alhaije, kathupeh bangin na natong lhonin, kangansena bangin na natong lhonin, kangansena bangin na natong lhonin, nasubulhit lhon tan, hijeh chun nachung huna kalung alhaije. Tuni Pathen lhachanu, evangelist nu hin ihetsa ma bang uvin, tahsa a service anei ho ahin haisan a, tunia igamsung inamsung uva mi tobang lou ho, tibukim lou ho, amaho lhagao khohsah jal a, tunia hiche chu hung hai a, tunia hiche Gospel Ministry for Disabilities India hiche ana phudoh a, Pathen na anatoh a, mi tobang lou ho lhagao tamtah ama jal a lhagao a penthahna anei uva, Pathen lhachapu evangelist pu toh Pathen in lhagao lama natong dinga, taona mangkhom dinga, Pathen natong dinga ahin gop khom kit lhon a, Pathen na anatoh tou peh lhon. Tunin eihon tua Pathen in eivil phat sung uva atoh lhon le taona man ho bouseh eisah u ahi, hilou ahi. Amani hin sot lai peh a pat a Pathen na anatoh khom lhon a, taona aman lhon a, vantil gilou ho, thilha doi le kao hon asuhboi jing ho, mi ijat in damna anei a, doi in ahen ho ijat sutlhep ma hitam. Inam sung uva khotcham kong dim khat, doi a gakijansah ho, Christian chate ho, eiho chilai lah a i um diu ahi. Eihon Pathen joh bel talouva, doi a mijan ho, thempu ho, thinglhang mijan kahi ti ho jouse ina bel nau tamtah Jesu mina suhdam lhon a, taona manpi lhon a suhdam, asuhdam lhon kati. Pathen in ataona hon asanpeh a, damna pe ho ijat um hitam inam sung uva. Amaho cheng cheng hi tunin chilai mun in taona hung pang henlang hile, aket lou ding ta chu. Khotcham kong dimset a kisut ho, ahilou le thilha doi le kao in asuhboi ho chu, hiche ho kihen hilou chu abang. Hitia taona amanpi lhon a dam ho hin tunin chilai mun a hin taona hung pang henlang hile, tunia eiho touna ding ong lou maithei. Ahivang amaho chu tua seisea pang tamtah um ding nalai chu. Tunin nachung huna kalung alhai ati hila. Hitobanga boi ho, damlou ho chu, taona manpi lhon ho chu, a phone number la u chu. Mi 30, 40 phat phat le, chilai insung ho khat phat le, khat kham chu mi alhin phat le, phone abol uva, jing nikho le counseling class um ding. Ahin nahung jao tete ding. Ta ahil kit, akou kit u chu. Hiche chu, lhagao a penthah louva le asuhboi thei kit ahi jeh chu, huhhingna thu, penthah thu aseipeh uva, counseling bol a lhagao a penthah sa tamtah aum in. Hiche jouse Pathen lunglhai a tunia inampiu, chilai mun, chule kibukim lou ho tamtah, a insunga kingaisia, a pastor jong don talou, apenna nu apan jong don lou, alhagao hinkho kati hi. Akhosunga houbung mite lamkai hon jong don talou chu, kibukim lou ho. Amaho kingaisia uva, houin jong kai lou, kholai jong chedoh talou hiu chu. Amaho jouse chu sina buipi chu. Kei jong chilai muna hi Pathen na, lai muna member khat a kana jao theina kanaopa, aneopen pa chunga pa doi a hung kibol a kana pui le, Chulai Pathen lhasaten in taona manpi un adam ahi. Chua kona kakisei u le, Pathen lhachanu evangelist nu in, ka u te ho hoitah in ana he in, ka pa te ho hi insung khat banga ana umkhomsa, ana kijol ahiuvin. Thanglal khuti le Pathen naitoh khom diu hita ta, ana jao, ana tongkhom kahiuvin. Tuni Pathen lhachate ho, mi tobang lou ho lhagao ngailut dan. Kalhun til lai kin, tibukim lou ho mon ja, ajao cha ja diu ahitai. Kikidah chu. Ama chun khohsahna neilou a, amaho loipi chun ajan a, aboipi a, an neh ho an doppi. Ei chu la ichil pul jita. A insung mi hon jong kithidoh ta le, atiu chu. Kei jong kana nei a, athidoh le atahbeh, ana vah tahbeh chu. Ahivang lhagao. Athi phat le, hoilai lhung dem, alhagao chu. Damun, ahilou le vangam khat penpen. Ni bouseh chena ding mun anei chu. Hichu kibuipi lou chu. Hijeh chun hiche buipi dinga chu Pathen in asol a, amaho lhagao tamtah ahuhdoh um ta chu. Tunin, hiche ho, hitobanga, a insung le, ahilou le houbung lamkai ho le, Pathen lhacha hon jong, adon talou, Pathen thu huhhingna thu, ngailut neitah a seipeh talou, mi tobang lou ho, umna mun le, amaho kivetkolna mun chu Pathen in tunin, ngailutna neitah a kana kitohna mun ahi ti. Vannoi a chulai mun tobang aumpoi. Pathen lhachanu jal chu. Tunin kipa thu sei u te, Pathen thangvah u te. Pakai, na lhachanu neipeh u. Kakipah uve. Tunin, ama jal in tunin, chulai muna. Vannoi le mihem ho nasem masanga natohgon na thilgon. Ka lailung tauva, ka inkom tauva, ka mun tauva, tunia lhun, tin kipa thu sei u te kati chu. I nam sunga lhung ding hijongle, Kangpokpi lam Moreh lang ham, hoilai Singngat lam khat a lhung hile, tunia chulai muna niseh a hung ho, i gache jou lou diu ahi. I vangphat dan, i vangphat dan, asei ji be hile. Tunin Pathen koma kipa thu sei u tin, Pathen thangvahna nei u tin. Chule atohkhompi evangelist pu. Tunia Pathen aman ho. Atohna ho na kitho hon ho, veleu chun no. Aphat seh a nam lou hin kei lai mun a um a, aphat seh a hi um kahi jin kahe. Bu neh kona taona man jongle, aniseh a routine tobang tao kihiu chu. Abangin totna ham totna hilou kahepoi. Akijihdoh than hichu kivet in tin, asei ti jong um e. Taona hi hah hi chu Pathen koma tao. Ajeh chu taona hi Satan ho, vantil gilou ho jong athoh lalpi pen tah khat chu ahi. Tunia Pathen koma taona man hun ho. Evangelist tenin eitaopi hat lang hile kadam ding hita tahsan a hung ho. Amaho le Pathen kikah palai a chu panga, amani alhutpi hon chu. Pathen koma lunglut tah a Pathen asantena dinga taopi lhon. Chule thilha doi le kau le suboi ho. Jesu mina kidintepi lhon a, tunia tamtah mat le sugim a um. Imasang uva hung kipudoh jin. Eihon angaina dan a isei u chu hilou chu. Angaina hi naisai lou hi. Nang bol katoh nabol thei em? Ken kabol thei lou. Pathen api, Pathen lhacha hi nan. Loupi chu. Chulai muna taona iman phat tah lang kipu le, Hallelujah, Pathen thangvah in um hen iti diu chu. Abang le, achaikon lang le, ahung kipulut le, nu la, pate, nute, abang, ina kiche ji tau chu. Aniseh a mu dan a, angaina dan a igel pau hi ahipoi. Lhagao ihuhdoh chu. Ahung kipu nu, ahung kipu pa, lhagao chu, Pathen lhachatenin, Jesu mina chu hun a, ahuhdoh hon ahi. Tunin, aloupin, Pathen lhachate ho jal in kipa thu sei u tin, Pathen thangvahna nei u tin. Amaho eipeh jiuva tunia eihon jong, Pathen o, chulai muna ijou uva, Pathen aphat seh a ihoupiu hin, Pathen thangvah u tin. Amaho jal in Pathen thangvahna mong mong anei u tin, tuni chan gei nikho 751, angailutna eipui ho, Pathen koma kipa thu nasei u tin. Achaina kin in sem tange, taona nei u te. Pathen in kiphonna dinga ajah, Gollhang Nek Robert, Pathen in eipeh jal uvin jong, Pathen thangvah u tin, ama ding jong tao u tin. Chule Pathen lhachate ho, a insung mite ho dinga jong, bonchan taopeh u te. tanglouva, nikho 751 chan gei neipuinau kipa thu le, nalhacha dihtah Pakai, nangman namanchah nalhacha ho neipeh ho jal a kipa thu kaseinau ahin, chule amaho dinga kataonau lungsetna neisanpeh diuvin, Pakai Jesu Christa namin theng pana nakoma katao khom u ahi. Pathen vahchoi la dingin ana sakhom utin, isah khom diu chu O Calvary lhang khu kagaldot le, ti Pathen vahchoi la ana sakhom utin. Abonchan mipi ana ding khom un, lunglut tah in athu jong gel puma, Pathen vahchoi dingin ikitem uve. Kalhandampu thohna lhang khu. Pathen in vannoi a mihem jouse abonchan Calvary Cross a alua pat akeng toh chan gei a-ong lai umlouvin, alua linglukhuh akhuh in, akhut akeng thingkil a kikhenbeh in, ahuhdoh tauve. Tunin, hiche chung chon a chun tunin eiho Kuki nam mite Pathen in a-o a eihung vil uva, lhagao mang ho angailut dan le tunia lhagao mang ho akhohsah, ajeh chu inam pumpi uva tahsa le lhagao a thigam goi tau chu. Ichon dan, ihin dan u, ikivaipoh le Pathen ihou dan ho, ihinkho mong mong u Pathen dei khat cha um talou. Pathen dei banga hinkho mang talou. Hijeh a chu Pathen in hiche gal a hi kakouna ahi ve, kangailut kouna ahi, hiche gal tilou hin o, nam hi kouna ding aumpoi. Hahsat gentheina lungdonna ito tengle Pathen akikoun, Pathen akibel. Hijeh a chu Pathen in hiche gal hin kikou henlang hile, kakom hin bel uvin tin, abonchan kakouna hin hethei uvin tin, ka angsunga abonchan hung inte ti ama ngailut kouna chu. Israel te Bible a imu uvin, amapuina ho ive uvin, kidang isa uvin. Ahivangin, amaho chu tahsa nam lhen ahi jeh chun, athu ngailou ho chu ahinkhona bei jin, achunga gamna ahiloule Pathen lunghanna achu jin. Eiho nam vang, Pathen iti dem uva itaitom vang uvin, adem le taitom ho jong tunin Pathen in angailutna kou jingin, tunin chulai muna taona mei tikhom ho jong amaho dingin taona imang jing uvin. Hiche amaho dinga taona imanpi thei u hi, tunia Pathen in angailutna pa chu eiho jousen jong inei jeh uva, tunia itaopi thei u ahi. Chulai muna hin, adem ho thu le amaho chunga thilse lhung ding thu isei le, eiho jong hin amen iti jah jah jiu chu. Chu dihlou di dan. Nasatah a adem ho loi toh, hatah a media langa ana kikha ni laitah in, Pathen Lhagao Theng thuphon in eiphoh uvin. Hiche nikho chun Evangelist Pu Hoipu Thanglian sei in, kei chu inven a einuisat chu. Hatah a kipang chu tahbeh chu. Hilanga committee hon, media team akikilheng in, ahetthem lou ho chu akihilchen in. Iti akihilchen vang chu Pathen nom talou chu. Hilchen te, ihil diu, akihil ding chun aphal tapoi. Tunin, amaho dinga ibol thei pen u taona hin, tuni chan gei taona imanpi thei uvin. Hiche jouse jong, Pathen jal hijin, Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tunin, Pathen in, inam u tunia ivil u hi, adang jeh hilou. Ibonchauva itahsan uva lhagao va ipenthah diu chu Pathen atuppi pen ahi. Pathen Lhagao Theng in Pastor Thangneo toh kei phatthei boh nikho a chu Pathen lhacha teni akhut atuh tuh in, nachung hon a kalung alhai. Lhagao mangthai tamtah nahuhdoh lhon tai. Seipeh loi in, huhhing loi lhon in, hinna lekhabu a min jihlut ding nanam sung uvin atam behseh tai, kap chu namitlhi longa anganse. Hiche nganse a pat a hiche counseling class, jing nikho a um ding, Saturday seh a counseling class hi, amanin, inam sung uva lhagao mangthai ho khohsah jal a counseling class hi ana bol lhon chu. Kasei khel lou le vel 104, jing khu nga hung hita mai thei. Li ahilou le nga hi diu ahi. Tuchung Mongbung lang, S Mongbung lang, nga camp hi chu ithan liu chu na. Cha camper chu Oipu Mangboi mi ijat tade. Mi 100 le ti bep ahi. Eiho hin hapta seh a, ipat til lai uva chu mi 200 val lang lang. Hapta seh a pang ahi. Tulang mi 120, 150, 60 chung lang ngan ahi ji. Kipa amen. Pathen loupina khat imu kit diu ahin. Hallelujah. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Thilha doi le kau ho jong hin amel hoi cha cha adei kit u chu. Pathen lhacha teni hi um hih hen lang hile, nungah melhoi tah tah, gollhang melhoi tah tah ijat ichan ta diu vem, tahsa lhagao vin na. Nungah hi thang le agai tai. Gai hamset kan dop doh na, nungah na hisa. Pasal ho hin amu jouse nungah ahi sa jiu. Chi tah tah hi galum ne. Alanga to nungah ahi sa kit u chu. Nungah ne. Sum na kan dop doh hen. Ama hi nungah hi nupi ham a? Nang sei, ha? Ji anei tam? Ha? Anei tai. Anei tai. Ipi ana bol ham, nang ipi nahi ham? Kisei ta, ipi nahi ham? Ipi kahe nati? Kausi kahe. Ha? Kausi kahe. Kausi kahe. Ipi jeh a nabol ham a? Lekha them a min anei thei a le, lung kasung a le. Lekha them thei a le? Min anei thei a le. Lekha them a min anei thei a le nabol na. Na engse dan cha na. Nabol na hi sot dan tam a? Kum 10 lhing ding tai. Kum 10 lhing ding tai. Ei, ha sot mong mong ta hi la chi. Hita hi nang mi genthei tah nabol vang hi. A-op jong kasip bing ji. A-op ho nasip bing ji. As. Adang la i nalo ji am sei ta. Ha? A-op nasip bing ji, natha got dan cha na. Anao jong kaneh mong. Anao jong kaneh gu e. Nao anei tam a? Anei nai poi. Anei nai lou. Ipi nao nasei ong? Nao vop me. Nao vop me. Avop hi naneh got. Iti le naneh got no? Lhani aval phat le. Lhani aval phat le. Nakihoi dan ham a? Tua lha ijat tang? Lha khat le keh. Lha khat le keh. Naneh thei mong mong ding ham? Henge. Anu jong katha ding. Anu jong natha ding. Anao jong lhani aval phat le naneh ding. Anu jong natha ding. Nasa val le kum 10 val nan sugenthei na. I kalo ji natim? A-op kasip bing ji, a inkote jong kaheisah ji. A inkote naheisah ji. Koi koi naheimilsah ji am? Anu seh seh kahesah, adang jouse kaheisah. Ajipa la het nam? Ahet lou. Ajipa jong aheimil ji. Anu bouseh nahetsah. Ipi dia hita chu nabol ham a? Tha ding kagot ji a. Tha ding nagot ji a. Nang pi langa mongchat a nakichim dan nei bol a. Iti ding tang. Nangin Pathen cha khat ta hi kum 10 lhing ding kichepna nanei a. A-op nasip bing ji a. Anao vop jong naneh doh got a. Ama jong natha got cha na. Achu Pathen nom hi a le. Ka Pathen u nom hi a le tunia hi nakiman ta chu. Nathilbol, naval mong mong. Beta beta nom am ta chu chi cha lai ha lou teo. Nom am chi cha. Nom am. Nacho jo am. Ipi tia. Anai. Cho ta cho ta chi cha chi nangin. Akum akum a tai mi kichepna nanei na tunia Jesu mina khan ha lou ta chu. Hallelujah. Beta ta. Beta ta, beta ta. Navet nom am? Ipi namu am? Ava ava le. Ava ava le. Kavet thei poi. Thei poi. Ipi tabang um am? Beta, beta, ipi tabang um namu am? Namu chu sei ta. Ha? Ipi um? Ipi um am? Ipi namu am? Beta, beta. Hallelujah. Na mu a? Ipi na mu a? Hallelujah. Pakai ka mu e. Hallelujah. Val na, Pathen Lhagao Theng in eiumpi u chu nahet na. Pakai vantil ho chu. Na mu am, kan kou lha diu ham? Na kichat na, na vet ngam a? Ha? Na vet ngam am? Che veta lhagao mei che veta ka hal diu che che. Veta, veta, veta lhagao mei che veta. Lele, che, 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 che. Ai, jouse ka na puma ka, na che ka hal di dan diu tan pi ti nam kisei ta. Veta. Ka pot ding. Na pot ding. Na ngah thei ding na kum 10 lang mi nan bol a. Ka nung bol lou ding tai. Ka nung bol lou ding tai. Kho khat na hiu ham a? Kho khat na hi lou. Hoi lang mi nem nang. Hoi lang gam ka mi. Saichang. Hoi lang Saichang ham sei ta. Ha? Hoi lang o. Hoi lang Saichang. Buljang Saichang. Buljang Saichang hoi lang ha. Saikul lang na. I ka ta ha dei dei. Pala ngai le chu. Saichang la ngai le chu. Ha? Buljang um ha. Saikul. Saikul lang Saichang. Achom ham. Achom ham. Kei chun Saichang lang. Khongsai ho khubol lang chom ka ti. Saichang lang ahile, kidoh da tante hetsa he. Ha, ipi na tin? Ichi te kan sei te. Khongsai o. Atam e kati lo. Paten no. Jan nia chi pi ti te. Oh, jan la ham lo ve anam jin gel do ta. Jan la khat ka man hon le. Direct a tel sing ho ka he ti. Ham lo ve ti. Ta chu Khongsai ho ti nung iau do la. Ei, hijat la khat. Khat beh akimat lou le na mo jong. Adang sese vang hi sei lou. Atam jon gal a chi man va serious louvin na nui ve ti na na lunghang ji uvin na. Ai chi pi a chu thil ho i thunoi nun nau ahi, i jo nau ahi. I ga nui u chu si lou ahi. Keiho umdan chu i lungthim uva hi, Kipgen ho bou kau ti uva hilou pi chu. KG a lun chi ta mo. Amaho sese khoi poi. Adang jong adimset na ti na hi na. Ahijeh chu ka ga a thil ho thunoi gol na, i thunoi jo nau na. Jo na ti na hi chu. Hijeh chu kidong ngai chan chu kisei doh jiu ahi bebe. Hijeh chu i ga nui jiu chu. Phung chi kimim jiu va chu. Jan lha jong khat ka man hon le. Che, che, che. Haokip cha jong ti lou, tel sing ho ka ti le. Ho ya pu thip be am ta. Ata jong chan sei kit ham kita kidong a. Tha si ve si. A sei chu di chu um so ke na chu. Ama bo ei chu la chu, amaho chu atampi ne ti thu chu. Koima chan a tahsan lou de, Haokip tampi ne. Ai chu bi a jong le kia doi ja ko na. Tam mong mong ai bo ve. Keiho mat dungjui a hi, atampi nei ta ve. Nom am. Hita mi na bol hi, adih thei hi pe. Na ngah thei lou ding tai, na hal lih ta ving o. Ti. Jesu mina ka hal lih lou. Che, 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 ka, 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 lai la sa. Ka min le ta, lai la. Ka tol le ta, Jesu mina hal lou te. Na tho jo am chi chu. Kata kata la la jo sa ha lo te, Jesu min ha lo te. Hallelujah. Hallelujah. Nang a thei mong mong ni. Nao la nan duchat kit de ham? Ka la dai te. A vela nan toh kha kit thei lou di cha. Na toh kha ta lou de ne na. Kitiem ta nan bol ke le ka lo diu ta. Ni tha de. Ngaidam na chan lou de ta chu. Na dalha nom tam? Ipi ti na lut ji am a? Kho helou a um sa ji chu nang nei chu na. Numei na hi na. Na sat dan dan chu. Nan toh kha kit ham? Ka toh kha ta lou de. Na kihe na? Hoi lai na po de kihen ta. Akam a pot ta. Ne na? Akam a ging tan pot ta. Nan toh kha kit na ning na ka bo na na kisei doh sa di. Cheta, cheta, cheta. Kithol suh ta lang hon, alu lang hon, kithol suh ta. Akam a pot ta, kino ta. Ging diuvin pot kami, kahet thei diuvin. Het lou. Oh, lai na na mut ka na dam ta chu. Ka kipah e ti ta mi ho koma. Pathen na damsah ta. Ka kipah e, Pathen in damsah in ka hin khun. Amen. Oi, Pu John in phat na man de chomcha. Kipa min, Pathen thangvah in um hen. Ka hung din thotho ding jeh in, tuin phat hin mang pei ing kating. Kipa umtah thu khat kan phon ding ahi. Na gel pau chai he. Ana ngaisoh keu te o. Jing nikho 20 September 2025, Saturday nikho le Pathen goupi kachate ni Hatneinem le Chongneikim kipana maicham K. Mongjang khomuna simpeh ding katin, hijeh chun GMFDI a Ka ding uva lhilunga taona eimanpi ho, nangho jong hiche kin a hung lhachih din tepna kahin nei uve. Ka kipah e. Hiche Pu German le insung miten tepna ahin nei u ahi. Pathen in eitahsan ho, natu nachateu jong phatthei kaboh ding atin. Ka phattheina achangpan jong na um tauve atin. Lolhinna tampi kipa thuseina hen lang, chulai insung lang jong tampi keini koma hung tan. Chule tunia kipa umtah chu hetthei dinga, adeh a amaho insung keu a ding hilou, inam uva dinga jong kineppi umtah le mun umtah, hitobang lolhinna pachanna um ho hi, itaonau ga Pathen in ati photchenna jong ahin, Pathen ithangvah uve. Sophia Hatneinem Haokip hin Master of Law, LLM ahin chai ahi. Anaonu Melody Chongneikim Haokip hin Bachelor of Commerce and Bachelor of Law, B.Com, LLB ahin chai lhon ahin. Kipa um lheh jengin, hiche hi tam nailou ahin na, eimi sunga jong hitobang hichan lhung thei hi Pathen a kon ahi ti ikipapi uvin, chutah le amani jong Pathen in mabana mapui jing uvin tin, hiche sanga hung lolhing tou cheh ding le, eiho nampi a dinga manchah phatah hung hithei na din taona nadel jui jing utin. Adeh in jing nikho program ho jong lolhing tah boina umlou a chai a um theina dingin taona jong ana ngaicha uve, ana tao khom ute. Tichu tepna le hetsahna kinei u hin, aphat hi 12 noon akitin, 12 a kipan ding ahin. Eiho hilai taokhomna kichai chai le, ache thei chan iche uva, program igou khom um ding ahin. Koi tabang sil sa du du aum a le, asil jong hi lim kamu tan, ale na le na hin na. Eimi ten ingaisang pen pen u, sil sa hi jing le kithat ding ahin. Achan a nom jouse iche diu ahi. Tichu temna le hetsahna hung kinei in. Hichan gei Pathen phatthei ichanna chung uva Pathen ithangvah uvin, ikipah vetsahna in khut ana beng ute, tite. Ainge, ajou lam teng le taona jong ana geldoh hite. Kipa me, hiche chu hi kahin phon nom. Hallelujah. Pathen lhasam teni, Pathen in mangcha jingin. Mit tah uvin imu jing uvin, amani jal in Pathen ithangvah uvin. Counseling class jinga um kit ding ahi. Hapta sunga kau, ahilou thilha in atha got mi tamtah, lhagao a pengthah lou le boi ding ahi jeh chun counseling class hi akinga thei poi. Jing nikho in counseling class um kit ding ahi. Tuni in, insung mite ho, tuni a chulai muna niseh a taona manga hung ho, ajao khalou lai, i um kha diu ba. Counseling class a kajao naipoi ti sese, khut ga dam diu ti lungset tah in ga ve ta ding. Kajao naipoi ti sese. Counseling class a alhom tai, lhomcha khat ahi. Nangho cheng jing le, noina counseling class hung jao te dingin tepna kahin nei uve. Thuphon 9/4/2025 nikho khat in simdoh inge kati, na gam pumpi uva thuneina vaihomna, vantil gilou jong kalhacha teni khut a keiman kakoi tan. Na chung uva kalunglhaina tonsot in kem tapon tin, kalhacha teni amani bou, ahilouleh keini bou neitiuvin ahi e, nangni bou chunga kalung alhai e. Iti lhai da ding ham? Kathupeh bangin kalhachana natong lhonin, kalhachana natong uvin, lhagao mang tampi nahuhdoh lhon tan, hijeh chun nachung lhona kalung alhai jin, van miten jong nakipapi lhonin, kimuto kal ngah lelin van muna nachan diu khu ahin kipapi jing uve. Hallelujah. Tunin, tinga counseling class um ding jeh a tunia Pathen in akamchang tah a, lhacha teni, chulai muna, date 9/4/2025 nikho a, mipi masanga Pathen Lhagao Theng thuphon in asei kahin simdoh ahi. 36na ahin. Nachung huna kalung alhai e, iti lhai da ding ham. Lhagao mangthai tamtah nahuhdoh lhon tai ti chu la. Chuche tile, tunia chulai muna counseling class kibol a, huhhingna thu, pengthah thu kisei, chule eiho Pathen kihilchen, ahilchen lhon hi, Pathen in adih ahi, nahil u hi, naseipeh u hi, huhhingna thu nahil u jong hi, adih ahi ti, a proof na eihilchen u hi. Pathen lhacha teni tahsan lou jong itam kit u chu. Ahile taona ma hung hol le, alamkai ho jeng jong, amani tahsan lou in um kit u. Pathen in jong a, ikah u a, palai a jang lhon ta, ana tahsan lou kium thei. Lungdon ama kium ahi. Tunin, Pathen in vang, lhagao mangthai tamtah nahuhdoh lhon tai, nachung huna kalung alhai, iti lhai da ding ham ati. Tunin, Pathen lunglhaina, tunia counseling class, tunia hiche lai mun bou a kibol pa bou hilou a, ajou a kana sei da phat seh a, lhagao mangthai tamtah ana boipi u hina, Pathen thu huhhingna thu ana seipi u hina, lhagao a pengthah hi tamtah um ahitai. Hijeh a Pathen lunglhai hi, tunin, eiho, chulai mun a um ho, ijao tauve. Nachate, natute, naji, ahilou nasopi u le nao, na circle a, ahilou nakhosung mi, navengsung mi, ajao lou lai tamtah um. Hiche jouse chu mopohna lau te kati chu tunin, eiho. Hin seipeh u tin hin pui u te. Lhagao mangthai tam e namsung uva. Pathen in jong kicheh tah a asei. Ahitai. Tunin huhdoh ding atam e, pan la khom u te. Tunin taona anina hin. Namsunga lhagao mangthai, pengthah lou lai. Ju le sa kingolsah, khamthei chom chom a kingolsah. Ama deidei a hinkho manga. Asempa Pathen chang geldoh talou, anu apa chang geldoh talou, cha le nao ijat nanei u tam. Minu mipa houin jon talou. Ijat um hitam, inamsung uva. Adimset e, hiche jouse lhagao. Nang in kichan in lang, nasopi u nu nanao in chan in lang. Amaho jouse lhagao huhdoh a huhhing a um theina dingin taopeh u tin. Chule lhagao mangthai ngailu Pathen lhacha idei uve. Tunin. Sum le pai ngailu hilou. Lhagao mangthai khohsah ngailu a buipi a kapi a, huhhingna thu seipi a, Pathen kom lhut ding Pathen lhacha ingaicha uve. Thum u te tunin. Tuna taona hung pang ho jong kitaopeh u te. Insung a dimset e, pohgih, poh soh kei u, sui nei soh kei u. Atahsan lou ho a kona lhepna pa hilou. Lhagao a pengthah lou. Ajeh chu pengthah lou vangam lut lou ding chu. Akhoh, akhoh hi. Hitia chulai muna counseling a jao, taona hung pang ho jong, counseling a pang soh kei u te, kitina chu chu. Apengthah lou vangam lut lou te. I lhagao vin ajotna ding mun ni bou. Hichu tu idam lai phat na, hinkho damna nei pat, hinna nei pat, ihai thei pat, iham thei pat. Ahi phat inei chu. Ithi jou phat le phat um talou. Itobang kisih nang, lungpeh vaipeh thu na chu kan talou ding. Hichu idam pat ahi jeh chu. Hiche phat, Pathen angsung ilhunna thei ding, phat inei sung tu hinkho damna nei pat ahi. Hia chu apang lou, khut tung nom lou jong um mai thei u ahi. Apang kha lou lai ho pang u te. Huhhingna thu kicheh e, Pathen, eiho Pathen ihilchetna kicheh e. Hiche kal a kicheh ding um tapoi. Lai a Pathen eihoupi nauva, eihilchet u thakhat kibang chet e. Bible pa mai poi. Bible sung, Bible mugil, ihet lou thuguh kisel ho, Pathen lhacha teni Pathen ape. Hichu eihil u ahi. Tunin hung pang tete dingin tepna kanei uvin. Tunin insunga lhagao mangthai ho, inam sunga um ho, din tao u tin, Pathen lhacha, Lhagao Mothang ngailu mong mong Pathen lhacha Pathen in eipeh na diu taona mang u tin. Jing nikho counseling class ding jong taona na kop u tin, tua oi Pu John in ahin sei, Pu Jarman le insung mite lolhin, achate lolhin ho kipa thu ahin sei u tin, jing nikho program jong lolhin na ding taona nei u tin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipeh u le kipa um inte, hung tao tau te. Amen. Hallelujah. Tu phat tah a nachate ho, ka nam sung uva lhagao mangthai ho ding le jing nikho a counseling ding ahi. Sepna mipan kipa maisam toh gun anei ho, ijakai tu phat a na mithengte hon na mun thenga na henga kathum kataona ho jouseu nei donbutpi uva, nei subulhitpi ding uvin, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Pathen vahchoi la khat ana sakhom kit utin, houbung la 157, Thenna ding phat neiyin, na Pathen houin, ti hi ibonchan ana dingdoh kit utin, Pathen vahchoi la ana sakhom kit ute. Ama toh um jingin athun kipah in. Pathen chate ho jong kihou thei hen lang. Ahatmote hun lang sumil lou jeng in. Thenna ding phat neiyin athu nit jingin. Jesu chu guhthim in atamjon houpin. Jesu vejing le chun ama toh bang ding. Nagol in amu din aumchan bang thon. Thenna ding phat neiyin lam kihilsah in. A-angsunga konin jammang lou jeng in. Gimhesohna ahi na Pakai jui jin. Jesu lamkat jingin athu tahsan in. Thenna ding phat neiyin nalung olsah in. Nalungput jouse chun anoiya lut in. Avaihom thun nungin kipuisah jingin. Ngailut bulpi ahi vana puilut thei. Date 21, February 2025 ma 37na chun, nangho nakisuhtheng u ngaije. Keiman nagamsung u kalosah kitna dinga, keiman kaopkhum theina dinga nagamsung u nasuhtheng u ngaije. Napu napa teuvin ana losah u sanga hop thuma lenjo kalosah kit ding nahiuve. Nagam u hi keiman kana pehsa nahibouve. Gamtheng ahin, chidang namdang tampi in avelel in a-engsetpi in, hinlah koimacha nachuhdohpi theilou diu ahi. Pathen eikounauva adia haosa ho, gam ngah a ana pang ho, nakhut peh u ticha jong nahon nakilamdoh khatcha umpoi. Napu napa teu kitahna jal a kana peh ahi. Tunin Pathen in athilgon ho hung lhunna dinga, lhagaova chate ho eihon itoupha nadiu mun chu ana gontohsa. Hiche gam chu atheng ahi. Tunia eihon nahon nasubuh uve ti chu. Haosa houpi chu la. Muchi phalou natu uvin, Hichea aga namu sum le pai chun in le lou, building, jeep le car nakichoh uve. Pathen a kona ahi tin, Pathen phatthei, kei a kon phattheiboh dan nasei nagel uve. Hiche chu kamaicham nalhut kit uvin. Houla cha ho chun atheng atheng lou det khin khat kit pouvin. Atam pou la kipah uvin. Kamaicham nasuboh uvin. Kakidah e chu. Pathen in theng, 1 Corinth bung 3 chang 16 na chun, Pathen in theng nahiuva nasung uva Pathen lhagao chen nahet lou. Pathen in theng suboh chu Pathen in ama suhmang ding ati. Ijeh inem itile Pathen in chu theng tah, eiho hi Pathen chenna in ihiu chu. Hiche kihet lou chu. Lungdon um aume. Gamsung ho ban chu Pathen in suhtheng ding tile, eiho chu kisuhtheng diu ngai chu la. Tunia lhanmol langa thil phalou koi um nalai uvam, tunia taona manga hung ho. Apha hile, in ineh neh ho chu ichate nehsah ding chu. Noi acheh ma pat na. Khaini neh le, khaini chu hin patipsah ding ama. Beri chep jongle, ichapa ahung pi chu pasal hi chu la pasal hi. Beri chep lou, pasal hi kisah lou va le, pasal hi chu la ichapa chu. Aneo a pat in chepsah lou chun. Ana le kama khu kiu hilou, atolong a ngan potsah thei mai thei. Pathen thangvahna theilou phot phot chu ase phalou hi chu. Hiche hi hetlou. Ikama potna, itoa, ikama lutna, ikama itoa pot chu ase ham tia gel lou i um uve. Pathen nathangvah theilouna chu ho, nakama naneh a natoa pot ho chu hilou. Pathen nathangvahna theilou ho jouse chu ase phalou le Pathen deilou, athenglou, Pathen athet. Ajeh chu Pathen chu vana vantilte ho, seraphim te ho chun tanglouva, atheng, atheng, atheng tia vahchoi. Ama koma um ding chu ithen u ngai chu la. Igamsung uva nathen lou jeh a Pathen in tunia haosa houpi a ikingailut lou jeh uva, eima, eima ding bou igel jeh uva, houlha chu houpi a, akingailu lou pen a sei chom ho chu. Ama, ama mission ngailu, mission dang, mission khat a Pathen thusei a che thei talou. Kei khat kahi nangho, nakibung khat uve ti chu amaho houna. Pathen lunglhaina pen chu nam lamkai ho hi. Amaho jong ipi jeh a nabel u ham tile, akapna ding khat chan neilou phat uva chu, Pathen nabel lou le theilou phat a nabel khah le bel khah doh ta. Tuni chan geiya Pathen Pu PS lai mun a tou kit. Niseh a, ajo chan a mitlhi a gal asah. Pathen in ima jouse bol thei, Pathen in eipe thei ti tahsan. Pathen in kamipa ti kit. Lunglhai um dan dan na. Tunin, igamsung sutheng dinga mai sei kit. Tunin, hilou e. Ama sutheng ding ngau le, min molin kou in ati ban le, min cha oma kou chu, ahilou ding ta chu. Igamsung ho le eiho hi kisutheng. Tunia chulai mun a taona um ho jong kisutheng ute. Taona mun a nahung a napan a, taona naman a, Pathen vahchoi la nasa a, chulai mun a taona lamkai napan a, nachedoh phat le khulanga mite ho mu a. Khaini ham, sikhal ham, talab ham, beri ham. Naneh an mu phat u le, vo, chanu khulai taona manga, lampi taona che in. Hiti khun hinkho mang bep chu ne e. Tin nan seiset u. Nang kiu naseiset hita lou a, chulai mun a nampi taona Pathen agon pa, hiche mun jong seiset le ju le. Mite hon aneh theilou nauva napan ding. Mi kipalsah thei nai le, nangong a sum hei. Khao nakhi a, lilai a kile lut le chun pha jo chu. Ajeh chu Pathen tohgon le Pathen eima puinau le tunia Pathen in chulai mun a eingansena nau hi len hita chu. Thenglou pumpum hita. Thenglou pumpum taona pang hita, kana lou ding chu nanga dinga. Ajou sang kan simdoh chu, Pakai chu ahenga taote koma anai jingin, atah atah taote henga anai jing ahi ti chu. Atah atao lou, nahi kha ding. Naneh vanga, namom vanga chu nalunga athi theilou khat um ve to. Hichu Pathen nahoupina chu adih poi. Aphalou ahi. Ahilou nachate neh dinga naphal lou le, nang Pathen cha nahi a, pengthah cha, Pathen cha nahi a le, Pathen in jong nang neh dinga aphal lou. Nang gel dinga aphal lou, lungthim phalou gel ho jong. Aphalou ne ho jong. Hichu in min ei a dinga agel a, agel dinga ideilou ho jong, in jong mi a dinga gel lou ding. Lungthim jong. Pathen, koiman amu thei lou vanga, Pathen amu thei. Akisel thei khat cha umlou. Pathen angsunga natohga, tuni nahin patna, natohga dungjuiya nasan ding chu. Kichat um ahi. Tuni nihong kisutheng utin. Igamsung jong atheng ngai, Pathen gam jong theng ding ngai ko. Tuni inamsung uva, aleilhou ho bou hilou chu. Aleilhou ho hi avaicha sesen leilhou. Amaho jong sum apeh a, amahon building akitun. Chule hoilang lang gam pama kona, aphalou tamtah ipolut uva. Ine. Nungah gollhang akho khoa ijat. Ngoi dehdoh a dup thethua hinkho man gam. Pathen lhacha cha hi a, khamna thei joh kahet nam e. Kidah um tah le, lhaset um tah ta chu. Sum le pai bou iboipi tauvin. Inchen di bou iboipi tauvin. Hijeh a hin, inamsung a hin, khamna thei hin, nasatah in vaihom. A in acheng uvin, in cheng uvin, in building song song kisah uvin. Amaho kipah nauve. Alhagao vang kap e amaho jong. Alhagao kap chu, hitobanga kivei ho, thil phalou a kivei ho, thil phalou a sum le pai hol ho. Alhagao kap chu amaho jong. Alung u thi deh lou pi chu amaho jong, abol vang vang. Tunin amaho lhagao jong kou diu, tunin. Pathen in mi jouse ngailut. Thuphon a sei chu la. Nachonsetnau itobang hijongle, kangailutna hin hikhel deh ponte ti chu. Pathen ngailutna chung chun hiponte. Pathen ngailutna sangpen ahi. Aphalou ho jouse, adihlou ho, aleilhou ho henlang, akivei ho henlang. Ane henlang hijongle Pathen abonchan angailu. Akom hung lhun diuva tun hi kou. Hijeh a chu tuna chulai muna eiseipeh uva. Nangho jong kisutheng uvin lang, nagamsung jong sutheng in ti. Chunin. Eiho, tunia chulai muna nang jong, tunia athenglou, lungthim thenglou, tahsa chet le mom, athenglou nahile tunin Pathen koma kipedoh, kilhan theng kati chu. Tuni gamsung uva hi, Christian chenna, Christian ngen hi ipu ipa khanga pat a akum akuma Christian hung kihita. Ahivang chu pulpit chunga tuna thenna hinkho sei ngamlou, Pathen lhacha dimset, koiman sei ngamlou. Aneng amaho dimset. Ane ho chu niti thenna hinkho sei ngam ta di. Tunin, inam pumpiu Pathen atheng dingin, eiho jong ithen diu ahi. Athenglou lai, Pathen lhacha ho jong athenna ding. Miho jouse, bonchauva Pathen cha Pathen in, cross a lhatdohsa. Tunia, lhagao va, ahung vil a, akou, ibonchan keiva ikou ahi jeh in. Tuni boncha ikisuhtheng theina diuvin Pathen henga taona mang utin. Igam inam ho, igamsung uva, tunia, leichanga itu ho jong, agamlhahna dingin taona mang ute. Chule kivei a pang ho jouse jong, Pathen in akouna ho hi amu teitei na diuvin, Pathen kouna hi achanna diuvin taopeh ute. Akisuhmo nau tamtah hung um intin, igamsung hi aboncha, hitobang khamna thei ho hi ahung thensah na ngai. Ajeh chu Pathen chate, lhagao a lhenna nam ihi jeh uvin. Hiche jouse Jesu minin khah ute boundary jouse. Hitobang khamna thei ho hung lutna lou dingin. taona mang u tin. Akisuhmona diuvin taopeh u te. Khamna theilou, lhou le kivei a hinkho mang ho. Amaho seh seh lhagao ding tao u te na. Pathen angailut chu. Eiho nam, imi sao ahi. Mong taopeh te. Alei lai lhou a hung a, kholai a hung kipuilut jong dimset nam hi. Amaho jong Pathen akou nau hi chu. Tunin, ibonchan taona mang u tin. Eiho jong kisuhtheng thei uva, igamsung ho, thil phalou ho jong agamlhah na ding, ingah theina diuvin taona mang u tin. Achaina taochaina kin kan nei ding ahi. Ithei dan cheh in Pathen henga taona na mang cheh u te. Pathen in asuhbei lou a, Pathen in asuhmang lou a le asumang ding aumpoi. Thingnoi jong asumang thei pon. Haosa jong asumang tapoi. I Reverend Pastor ho jong asumang thei poi. Pathen in asuhmang na ding taona mang u te. Kakipah uve Pakai, na angsunga kataonau nasangin ka program te ho, apat a pat a achaichan gei, nangma mapuina kachan jal un, namin loupi sangtah in kathangvah e. Na angsunga keiho le gamsung, chule Pakai, thil phalou a kivei a sum le pai hol a sumkol vei ho dinga, na angsunga kataona ho jong Pakai neisanpeh ding jal un jong namin loupi sangtah in kathangvah uve. Tunin hung kikhen ding kahitauvin, ka inlam cheh kahin jot nauva, keng hen lang gari hung kalsong ding ho jouse, ka inmun cheh u dama lhunga, jing nikho teng le taona mei tih khoma, kahung khom kah uva khat cheh na Lhagao Thenga nangman eivop ma eilhonpi a eiumpi diuvin namin thangvahna koma kipa thu seiya, athisan mantam tah eilhatdoh hatchungnungpen Pakai Jesu Christa namin theng pana nakoma katao ahi.